Hluas nkauj, hluas nkauj, hluas nkauj tub sab, tub sab qaub no. Tus hluas nkauj saib lawv, hluas nkauj saib lawv kaw qhov rooj tag nrho, ces hluas nkauj tawm tuaj nyiag qaub no. Yug los kuv mam txais. Pom koj ntsej muag ne, tsam lawv paub tias koj tub sab. Poob a. No yog qaub phuav las. Tab sis nws lam zoo no kev no nuj qab. Ntuj los nag. Ob lub loj loj puag saum ub. Koj txhais ceg ntev tag mus koj nce kiag tus ntoo koj tod mog. Tau. Kuv ntsaws kuv hnab tsho hnab ris tso. Tau. Ntsaws kuv hnab tsho no, kuv tsis thaij na, ntsaws kuv hnab tsho no. Tau. Tub sab tiag tiag. Sib nyiag, nyiag ntsaws hnab tsho sab no, thiab sab tom no puv tas li. Cov koj dub dub los? Cov no dub dub sav. Txhob pov koj ntog tag na. Kuv hnab tsho puv tag na. Tsis tau, kuv hnab tsho puv tag na. Na, kuv khaws tag nws los poob kuv hnab tsho tag, tsuag koj nqes los khaws tso. Kuv khaws tag los kuv muab ntsaws hnab tsho ces nws poob tag tso. Nkauj tub sab txiv, kuv ob lub hnab tsho puv tag. Txiv pov los, tsis ntsuav los muab nws tsuag tag. Txiv pov los. Koj cia li pais yuav ob tug nkias, ob peb tug nkias los peb nyob xwb mas. Sab tes no xav maj qaub li qaub, kuv ua tag yam sab tes kuv khaws. Ua tas yom, tsis txaus noj thiab, tsis cia los, tsis cia los, koj twb tsis noj. Koj cov siav zog koj yeej mus dej los cia. Koj paub tias kuv noj los muab tuav nkaus na, noj, nws cia li phua noj nws muab tsis tsheb hnyav na, kuv muab tuav noj. Txo txo tab sis mas nws noj cov qaub ne. Zoo li cov peb noj tias xwb. Kuv yuav qaub mas lawv tias cov no thiaj qab zib, kuv tsis yuav cov qab zib. Kuv cov qaub na lawv mas luag kuv cov no nplog. Txoj na cov no tuaj yuav mas lawv tsom cov qab zib no yom. Yuav pais yuav mas yus tsom cov qaub xwb. Cov qaub no peb nyiag los xwb. Peb nyiag los, cov kuv nyiag los no qab los. Txoj na qaub tsis qab xwb yam tab sis mas cov no yog cov qab tham mab xaj thiab qaub tiag.